our country not having a divorce law is not a bug. It's a feature. Now, baka sabihin mo, Oh, Jay, ang gusto ko lang ay fault-based divorce system that will cater to the four A's. Abuse, addiction, abandonment, and adultery. To which I would ask, Is legal separation not enough? Meron naman ang bansa nating provisions for those and ito yung legal separation. Besides, kung aralin mo ang nangyari sa US, nagsimula din naman sa fault-based divorce system ang divorce nila. Kaso they realized na may mga couples na gusto talagang maghiwalay at dinadaya lang nilang system. nagpre sila ng false evidence of the four A's. To a point na sinabi lang nila na F it. Pinahirapan lang natin ang sarili natin dito. Gawin na lang kaya nating no fault ang divorce. Now, let's talk about the effects of divorce to the society. Kasi walang any study that says that when a country starts having a divorce law, nag-improve greatly ang moral ng society nila. Many written articles are on the opposite. One good article is from Manila Bulletin, written by Dr. Bernardo M. Villegas, published on January 6, 2017. The article is entitled The Social Evils of Divorce. According to the article, from 1960 to 2000, divorce rates has more than doubled from 20% to 45% of first marriages. The data suggests that two-thirds of all divorces involving children are low conflict, meaning walang domestic violence or emotional abuse involved. Also, from the article, because divorce is on the table, most marriages in the US, mas hindi sila metikuloso pumili ng spouse. At mas hindi sila matyaga mag-keep ng marriage bond. Kasi, madali namang mag out sa relationship. In the end, ang mga bata ang nagsasuffer. Children from broken homes are more likely to divorce as adults, to suffer from mental illness, to drop out from school, have Poor relationships. Still, from the article, divorce is associated with poverty, depression, substance abuse, and poor health among adults. Children from a step family experience educational failure, teenage pregnancy, and criminal activity. More broadly, widespread divorce poisons the larger culture of marriage. It sows distrust, insecurity, and low commitment mentality. Every year in the US, more than 1 million children see their parents divorce. Marami pang nakasulat sa article. I suggest kayo na magbasa ng whole article. May parts 1 and 2 ito. Just search The Social Evils of Divorce by Dr. Bernardo M. Villegas. To add to this, there are stats that say that children are more likely to get abused by the live-in partners or the boyfriends of the single parent mother. Search nyo ang stats na yan. The keyword is child abuse is 40 times more likely when single parents find new partners from the website Philly Boys. Ano ang gusto kong iparating dito? Ang nais ko lang iparating ay ang mga bata ang nagsasuffer sa divorce all for the sake na sumaya ang mga magulang. Pero Jay, may karapatan din naman kaming sumaya, di ba? sabi ng spouse na gustong magpa-divorce. 50% of the marriage vows is puro tungkol sa negative. In sickness, negative. For poor, negative. For worse, negative. Walang nag-vow na puro positive lang yung gusto lang i-vow. Yung sasamahan lang kita dahil sa mga positive things. Hindi sweet pakinggan yon. Ay, teka. May nakakalimutan din tayong part ng vow. Ito yung sinasabing, till death do us part. Also, pansin niyo sa no-fault divorce, kapag may isa sa mag-asawa ang ayaw na sa marriage, the court will always side to the person who wants the marriage the least, 100% of the time. He or she will get divorced all the time. Nasaan ang justice doon? Divorce when legal is never pro-family it's the death of our balanced society. Now, what do we do? Know what marriage is for in the first place. Love who you marry instead of marry who you love. Sa former, ang foundation ay yung marriage. Kaya wala kang choice kundi mahalin mo ang asawa mo. Sa latter, ang non-negotiable ay yung love. And most of the time, we equate this to the feeling. Kapag nawala ang feeling, para saan pa guys it's time to relearn the true meaning of marriage which is a one flesh union ordered for the good of the spouses and the procreation and education of the children conservatives it's time to take back the culture